Misi. Ya, masuk. Misi, Pak. Enggak, ngapain, Om? Kagak, Pak, itu naruh barang. Oh, naruh barang. Cucian ya? Iya. Wah, kenapa, Pak? Udah beres lah biasa, Om Ludo. Udah beres sudah cucian? Beres, Pak. Keren. Kenapa sih? Mana? Bocor banget badan katanya. Biasa aja kita mah. Mau cariin apa kita ini? Cari kerjaan. Wadon. Oh, ya. Bagaimana besok udah mau tahun baru, belum punya wadon. Wah, ini kita nggak bisa ngajak orang lah orang. Kali situ sono. Nah, kita mau banyak cadangan. Nah, cadangan. Ya, emang ya. Mau yang di mana? Di Bekasi, Tangerang, apa di Jakarta? Banyak kan Sukatani sih. Udah kemana? Di mana kita? Sukatani kok. Udah kemana? Wah, ada lu mau nggak? Udah mare. Lah, lu mau yang umur berapa? Enggak. Ya, kalau gua sih stok mah asal mau aja lu. Semua. Bener ya? Iya. Yang tahun baru kan lalu nih. Nomor itu. Iya. Iya, Sukatani. Nah. Lu lihat fotonya. Lumayan sih. Iya, dia orang kalau lu kan orangnya terus. Kalau dia rada padat dikit. Apa ya? Badannya maksudnya rada gemuk lah dikit, bodinya rada ada. Iya. Iya, janda, tapi belum punya anak. Bener. Iya kan. Lu bisa nggak ngomong basa-basinya? Lah, belum. Nih, ini Neng, gua kenal nih. Mau kenal dong gitu. Lah, abang siapa? Nah, tadi yang gitu kan. Iya. Nah, saya ini Roy. Gitu, Lah, Roy mana? Nah, emang abang dapat nomor dari mana? Dari temen saya siapa? Bang Bob gitu aja. Pasti dia, wow, udah itu udah. Iya. Bang Bob Bekasi ya. Asal nama Bang Bob Bekasi itu kenapa tidak kalau tidak? Ya, elah. Orang mana dah pokoknya. Nah, lu tanya gitu aja, lu ngomongin gitu dah. Entar. Nah, Tuh, dari namanya aja udah bukan main kan? Iya. Ya, apalagi orang mah. Intan namanya tuh. Ini orang Cikarang. Cikarang. Iya, Rengas Sama Dengklok, tadi. Rengas Dengklok. Wah, Sukatani. Buset, bukan didengerin. Iya itu saya. Tadi Sukatani, Iya. sekarang Cikarang. Masa Iya. sama Cikarang Sukatani? Nah, dia Nah, kalau dia nih rada hitam nih. Mau nggak lu tuh? Si Intan nih, sama ini. Dia kawin belum? Dia udah setahun janda. Udah lama-lama. Setahun. Lu mau yang mana? Beli aja dah. Hah? Iya. Nah, lu lihat dulu lah, jangan dari situ dulu. Katanya dari mana tadi? Iya. Petani. Masuk. Jauh. Petani sini. Jauh. Kasih. Artinya Kabupaten. kalau sana ada apa? Ya, udah, gua mau ini dulu dah. Hebat urusan lu ah. Ya, jadi gue tinggal. Urusan belum kelar juga. Nah, ini gua gimana ini? Gua sendirian ini. Neng, ngomong-ngomong ono, temen abang ada yang mau PDKT ono PDKT. Siapa namanya? Namanya si Boim ya? Boim. Iya. Kerja di mana? Kerja sih kerja, tapi nggak tahu kerja di mana. Tapi dia ada gajinya. Sih. Mana lo? Gimana lu? Cariin dari tadi, kemarin. Nyari gua mah di sini, belakang. Gua mau ke mana? Jadi gini bang, saya mau membuat serius sih sebenarnya. Makanya saya mau nanya-nanya dulu tuh, yang Sukatani. Dulu kenalannya dulu. Saya mau nanya situ dulu, kan belum kelar, urusan belum jelas nih, si gelap nih. Udah, emak saya udah pengen buat mantu. Di sini yang ditangkap itu. Kalau menurut gue mah masuk kategorinya sama lo, kriteria lo itu maunya yang muslimah, yang baik kayak gitu. Tani deket, lu tahu nggak Tani? Ya kagak. Ya udah kayak Bancong, Bancong. Kagak. Orang belum nyampe ke sono. Bancong Sukatani, deket Sukatani. Ntar anterin ke sono. Ya, tenang aja, yang penting mah lu mau nggak gitu. Iya, makanya saya mau kayak gitu dulu dah kali PDKT kalau kata orang mah. Iya, ntar dia gue WA nih. Kalau ada temen gue yang WA lu, Neng, gitu maksudnya. Tapi belum WA sih kemarin. Ya lu WA dulu, speak dulu. Baru ntar lu dia lihat foto lu. Gimana, gimana? Kenalin ya. Jangan sampai gue duluan nih. Ya, lagi baik lah. Makanya kan gua kasih nomornya biar ente WA dulu. Kan aneh udah bilang dari awal. Dari awal kita ngobrol juga aneh bilangin. Nih namanya nih Intan. Ini nomor WA-nya. Gitu. Dan ntar kan kalau misalkan deket mah nyalu kan nyabang mah gampang. Tuh. Di sono banyak jangkrik. Ya, tuh. Apaan? Banyak banyak pohon-pohonan di sono. Kalau lu punya mantu sono malu. Ya, Ini juga pohon banyak, Bang. Makanya begini, nyalu kan katanya orang orang kota, maunya orang kampung, ya. Nah, di sono apa ge ada? Jalan genjer ada, sampai keong-keong juga ada. Nah, iya, ya, lo kan tipenya begitu katanya. Itu mah zaman dulu. Kan zamannya beda sekarang mah. Nah, mau gimana? Kotaan dikit, biar berkelas. Segala genjer, segala jangkrik juga. Tapi Kotaan dikit. Tapi gue bilangin aja, ini cewek, gua kalau buat lo, gua udah gak gagal, benar. Udah gak gagal, udah. Kalau buat lo mah, benar, gue bilang udah gak gagal, udah. Gue yakin udah. Dia pasti mau dong saya. Ntar gue bantu, gitu. Ini juga mau. Lu mau gak gue bantu? Gue bantu mau gak? Mau. Gue bilangin, wah ini biro.